Mwohn mehkoaros, I men patohwantehng kiht tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Kauno, Samatail Koht. Kapingkihong ih pwehki roson, mour me pein ih ketin kaipong emenemen kitail, sansal kitail kak wiahki ehu marain en rahnwet. I pil men patohwan kapingki pwehki koasoandi en rahnwet me pein ih ketin koasoanehdi. I kamehlele me kitail koaros mwahngih audepen ehuehu rahn, kaidehn kitail me kin ketin koasoanehdi, ahpw Kauno me kin ketin koasoanehdi kitail. Ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren senior, wauneki mehlel wahnpoaron kan koaros nan mwomwohdiso wet. Wauneki sounpadahk kan, sounkohwa kan, sapwellimamwail weren kan koaros. I men patohwan pwurala nan pelien tiahk, wauneki soumas en lipwidi wet unsek, pelien loalatail, oh weren kan koaros. Ei tungoal wahu ong nohno lih oh dih kan koaros, oh pil pahpa kan, oh wauneki koarusie tohn lipwidi de tohn mwomwohdiso nan Madolenihmw. Kumwail ketin kupwure aht patohwan kupwuramwail rahnwet. I patohwan kamehlele me kumwail ketin mwahngiher kahrepen aht patohwan kupwuramwail. Ahpw nin duwen wiepen doadoahk, I konehng en kak wiliankitki oh wia tungoal sakaradahn kupwuramwail rahnwet. Nin duwen ruwes en sapwellimatail kosonned en sapwellimatail poahsoan en Pohnpei, e ruwesehr me ni November 12, kitail wehin Pohnpei pahn ketieng nan usuhs sapahl. Pil ehu usada weliepatail nan legislature, nan kepina keieu oh kepina keriau. Eri maing ko, dahme se patohwan pahn kupwuramwail rahnwet, se men patohwan wia aht tungoal sakaradahn kapehse pahn kupwuramwail, me mwahnakapw men iang patehng irail ko me men wia sapwellimatail candidate en legislature. Mwahnakapw menet iei Omwohper Pelias, me patohwan pahn patohda pwoaren patohwan. Mwahnakapwo e tikitik sang ie. Kiht ehu pirien, ahpw kumwail mwahngih ie, ngehi wahnpoaron Kusto, pwehki pwekpwekla. A ih e last name Pelias. Ahpw e tikitik sang ie. Eri pein ih patohwan medewedahr en iang patohwanlahng eh tungoal ahd ong nan sapwellimatail usuhs en legislature me pahn wiawi November 12. Ih kahrepen aht patohwan kupwuramwail nan mwomwohdiso wet rahnwet, pwe sen kak sekere Kauno souleng kan koaros en mwomwohdiso wet, pwe Kauno en kak ketin kapaiada doadoahk wet, pwe soanamwahu, meleilei, onopek en doadoahk wet en kak mie. Ni ansou wet se men patohwan wia tungoal sakaradahn pekipek pahn kupwuren tohn mwomwohdiso unsek. Peki kumwail en ketin kupwure oh kaweid doadoahk wet me tepdahr oh kin pahn unsek nan November 12. Mehlel dahme se patohwan pahn kupwuramwail, se sohte songosong en koasoansuwedihala emen nan doadoahk wet. Ahpw kitail koaros ketin mwahngih me ansou reirei sapwellimatail weliepe nan legislature mehte pahmen, mehte riemen. Pwehki kupwuren Kauno sansal me riemen, ni ara tungoal soumwahu de komisanet. Eri sehr riau sapwellimatail tehnda, e iei sehr riau wet me se patohwan iang pekipek. A tohn wehi pahn mweidehng, oh kupwuren Kauno pahn ketin mweidehng. Ma sohte nempe siluh, a nempe pahieu me se patohwan pekipek pahn kupwuramwail rahnwet. Mehlel dahme se patohwan pekipeki, sen kak iang patehng audaudla sehr riau me patohwan tehnda nan sapwellimatail sehr en legislature. I men patohwan sakarkihda nan mwomwohdiso nan rahnwet me aht tungoal koakoaroar mie rehmwail, ahpw wiepen doadoahk iei me se patohwan pahn kupwuramwail. Sen kak patohwan kupwuramwail rahnwet, oh sekerei kumwail oh peki sapwellimamwail usuhs oh kaweid ong nan doadoahk. Poahsoanpen aht tungoal patpatosili oh wiesili aht tungoal pwukoa, se poahsoanki ire riau de siluh nan sapwellimatail mehn kaweid. Keieu, rapahki kapandia. Se patohwan nan mwomwohdiso nan rahnwet rapahkin kumwail pwe se anahne amwail sawas. Keriau, se men kapingki pwehki mahseno kaweid kitail me letelet ah pahn ritida. Eri se kapingki amwail ketin ritingehng kiht kupwuramwail, ritingehng kiht tehnpasamwail, oh mweidehng kiht ansou mwahu rahnwet, sen kak sekerei kumwail. Keimwsekala, mahseno pil koasoia peki de pahn ale. pahn weliankihdi rahnwet oh patohwandia tungoal pekipek pahn kupwuramwail nan mwomwohdiso en Mahn rahnwet. Pastor pahn tungoal pekipek, kitail en ketin mahsanih dahme Kauno pahn ketin kasalehda. Ahpw rahnwet nin duwen wiepen doadoahk, patohwan pidpidia tungoal pekipek pahn kupwuramwail nan mwomwohdiso oh peki sapwellimamwail utuht ong doadoahk wet me kitail ketketlahng. I pahn kapwurehiong mwaren de eden mwahnakapw tikitik sang ehu ong mwomwen Penias. Dahme patohwan pwukoa rahnwet, ih me patohwan apwalih sapwellimatail high school, Madolenihmw High School. Oh I kamehlele me rahnwet peidi kamehlele me e kak en uhd pousehla laud en doadoahk wet me pwukoa ong nan sapwellime wia weliapatail nan sehse district. Kalahngan en senior, kalahngan en wahnpoaron kan, ahpw mehlel souleng koaros nan mwomwohdiso. Mwein ih met me I kak weliankihdi oh wiahki tungoal sakaradahn kaping oh kapehse pahn kupwuramwail rahnwet. Eri tungoal sakaradahn. Kisin envelope kis tehtehn at patohwan kupwuramwail rahnwet, e tikitik ahpw mwail ketin patohwan. Kalahngan, Wahnpoaron Kristo, pil mie kupwur. I men sansal, men sansal doula. A ma soh, de I pahn pekihda wahnpoaron oh, ia candidate Penias, pahn mweidehng pwe I mwekid kupwurei I pahn song ien weliandi mwomwohdiso, pwe I kak kasalehda mehkot. E sansal me dahme mwekid pwarki pahn rehn tohn mwomwohdiso oh mehlel lepidi keisuh nan wehin Madolenihmw, doadoahk kesempwal. Pwehki pwukoahn papah wehi, ih me met I men weliandi mwomwohdiso en Mahn, mehlel towe koaros, oh kasalehda me duwehte dahme, peiante dahme Wahnpoaron Kristo kasalehda ni kapwa. Me uhdahn kitail pahn peki atail ahpw pahn kak ale, rapahki ahpw pahn kak diar, ahpw en pil sansal me kupwuren Kauno, dahme pweida ih me pahn kupwuren Kauno. Eri ansou rahno ahpw pahn sansal dahme pahn pweida, I pahn pil weliandi mwomwohdiso pekihda me sohte mehkot se kak lou. Ahpw ihte, se pahn padahkihong kumwail me se pahn patohwan iang kapakap, pwe kitail en kak nantihong, pwe kitail en kak diarada ia kupwuren Kauno ong kitail wehin Madolenihmw nan usuhs me pahn kohkohdo. Eri, pwehn kak pil weliandi mwomwohdiso, I men pil kapingki dahme me kasalehda kupwuramwahu, me sansal sang ni mohngiong mwahu, oh pil kisin meirong, wehi de saikinte kilang ahpw meirong, meirong me ketikihdo ong mwomwohdiso wet. Eri I men weliandi mwomwohdiso en Mahn, oh kapingkihong kumwail soahng koaros, kumwail soahng koaros, oh ia pekimahk ma wasa kan me sohte lel, me sohte itar, pwehki sang ni koasoi, mwekid, mwohn sohte lipilipil, ahpw Mahn ketin kupwurmahkihong kiht. Eri, ih met me I men weliandi mwomwohdiso oh towe kan pwon, oh wiahki aht sakarada. Kalahngan oh kaselehlie.